Эгис Агасар информационный бери Аналта Хартын Корога, студия Алексей Семенов, Уля Либин, Утекеннен. Дойду, Турит Сокуну Варкола Стаан, Кюнет Тюмиктенне, Киха Агасчаска Кола Стир, Участоктор, Липкурдук Аннар, Цаптылар. Барлан Тюмиктери, Сахасар Наки, Немит Бигбардыр, Хамуя Преседателя, Алексей Михайлович, Ефимов и Хитнербитин, Истиха. Это уникальная акция, вот в отличие от обычных выборов, голосование шло в течение 7 дней, то есть 6 дней до, и основной день голосования состоялся сегодня, 1 июля. По состоянию на 6 часов вечера, то есть на 18 часов вечера, явка составила 50,4%. То есть это весьма неплохой показатель с учетом сложной эпидемиологической обстановки. Но это еще не все, потому что итоги будут подбиваться участковыми комиссиями до 20 часов вечера. И поэтому этот показатель будет еще выше. Но пока по состоянию на 18 часов самый высокий показатель явки показал Оленевский улус 90%. Далее идут с одинаковыми почти показателями Верхневилюйский и Анабарский улусы, там проголосовали 84% граждан. И дальше идут Таттинский район 76%, Горный район 70%. Это я вот 5 районов назвал самыми высокими показателями, и еще в 8 районах этот показатель составил свыше 60%. Вообще, вот на этой кампании всего действовало 820 участковых избирательных комиссий, из них 791 постоянно действующая участковая избирательная комиссия и плюс 29 временных. Никогда раньше у нас такого не было, чтобы такое количество временных участков было создано. И это вызвано заботой о здоровье граждан и наших членов участковых избирательных комиссий. И поэтому было создано именно вот такое большое количество, 29 временных участковых избирательных комиссий. Вообще, видеонаблюдение применялось только в столице республики. Это 117 все участков были охвачены видеонаблюдением. 100% применялась технология QR-кодирования протоколов. Что еще можно сказать? В общем, досрочно же проголосовали более 13 тысяч избирателей. Улустарга кирдер хаюе блюлер коластанга билинге тургунан урдук кордерюля хулустар ахсандергер кирдлер. Билинген бухаси бехенен коллегам Василена Федотова юе блюттен холбахар. Василена дараба же учата тату хэппет нестахсы сиганнаста онна кыхтахтык кытынна. Алексей Твикиген, Танбу, Вехеблер, Бутерехенга, Чахсидана, Карман, Нагитан, Олси, Питнес, Техтик, Сиган, Нахан, Кохтехтик, Катнлар, Унатан, Белит, Яхпим, Барабум, Чаджон, Катитан, Холобра, Бубихи, Устар, Бульон, Антан, Сир, Тахпатана, Туспеем, Деколас, Пихичен, Белит, Икардим, Чаджон, Отель, Бахара, Кабрагаллар, Уна, Бигна, Тамбу, Вердир, Хамухия, Вехтерими, Белит, Атилер, Байл, Сокуна, Сахан, Тулан, Анбас, Тахтан, Колас, Пихичен, Ахсана, Каханта, Ардана, Эльбахтен, Белит, Илер. Он ну когда Алексей бывал джаньер коластах имею кёхтёх пола, он курдук то берет яхпим барабун, рисунгор сатар буха мустах нехилиеге, онна далар нехилиегин кюлету частага, мейк нехилиегин маю частага, онна рис бетере бракан нехилиегин бар лухтах тротан бирки курдук келендер бывал джаньер тон коластанер урдукер дрюни бердилер. А бирк номинат товар буе хэ бюллетень кин, бубардир хамуя бреседателин солбуяч Александра Иванова бар, оттан кинил бирьяха коластахан узус путор хайдах барбутен. Сигли, Александра.
үтөкеннен беге улус подугар отуттет участковый камыгы бар. Улуска 11-296 коласта чыттан 6 часта турунан барыта 9-501 кейкелен кытынна. Ол барыта 14-11 бүрэнгэ тэнгэр. Bu kostağına kağını dağdağını 2-233 kese ayakkı bığıtıgar, bığıtınan 7 gar olan kolastata, onu tağınan bir yıkamıyalar bıt, kalitlerine hıncanamaya kolastattılar. Belediye enter bollaqa bugün meyik nehelege, onu meyik nehelegin mayu çastıgın, oluq tohtırı 101 kolastağını kıttan, kim de inine kolastan, bastın kolu bur kördürdüler. Дүллікі, кәнтек, бұракан, қарбалақ, балағаннақ, онатамалқан әлектері тоғуғантан тақсы бұрғаннан қоластадылар, бұ барыта 6 жастағы түмігіне. Мақтанайық бүтеті, бұ төрітсі көңі олар тұйылары келдері қоластағының тұйға беге учасқова қамуялар бұл бары челеттерігер. Келдер күйтті әқтек, тілгеліні бұ әуелелі әтілер. Сунтарга вовсе дойду тюрсоконор оту пир бибарды ха участвовали лета улусурднан он алтатен чалсу сюрбекки бибардаче бар тан бегаенги дере алтатен че кюз бион алтаки коластабда он тон бүгүн алта часта турбунан тогостен че алты юзки бибарга кетенна. Каспиди бу хахирин алхтага раси алхтага итки хенталарн бу инники кескилин тухугар келен бәтін санатын әтін барықтақ дейіне бі. Оны бұл қолыр кәлір, олар иылар бігі олық бұтын тұпсыр әден бігер әлләқ бін. Неделі ұстата қоластыр ұшасықтар үлелән кәлділер, оларын нәхіліне бағайыр өтті түміктүр күнгі тағыста. Конституция олары тұйылары келдері қоластағын күнін Иван Яковлев сырдлата. Неделі ұстаты дойды лоқтауқтыры Конституцияға саңаулары тұйлары келдерерге саналарын әттілер. Маныға Россия историетігер маннық коластағын өтірінен бола ілігем. Бастатан тұран коластағын жаң бүрікен тұрар кемегер барбыт бола нырыны тарғапа тұғығыр дезинфекциеттен сағылан температураға тие бірі беркелі әттілер. Бұ маннық ғырыны сәретер кечәлі ағниманы сақа сірін ағыз сүйсчеке участығар көрі қасөп. Все соблюдено. И септики есть, и температуру измерили. В общем-то, все супер. Санитарная норма варта тотогуллары бит. Она дистанция варта антисептик варта бар. Она хас бидик яхав урышка отдельно берилдер бит. Кыржыктан коластаған неделі ұстата барбыта табығастағын үгіз кехебел етеді. Жокусқы кортологтағы Лазар Филиппов бұбардыр участақ арылатын күтті келін коластыр үгістеғ. Бұйылда ол үгіген кәспеті. Мен қолымыра бұбарға күлік, бастығы кәлеммен, бастығы рәкі кәлеммен коласын дәлі әқпін, дәліқыланды күнді әқпін қайдара. Еспін толыр бұ күрдікпін. Оның бүгін әме кәлерді коластатым. Әрдетәңі бұбардарға жеғы ұлырын күмі тарыңары үксін коластыр әбет болығына бұйыл қаз бірді ғыражданен бұбар қамығиятын жеғын ұрын коластыр қақтаннам. Бұ түгенге қамығия челеттері санитарынай ердебілі әмиет олары тұтуған үләләтілер. Телефонын ақпыт, опсы, әбізәтіне любой звонок, прием намыт, выездной комиссия, ике масына тұрар, в любое время, ике кеге, үс кеге, киендер әмедің ящиктақ коластатавыд. Маны сәрке солы ихе соғырақ сытар участақы 13-тіншаттан тақса кейі коластата. Маны Лохан Аролы бұбардыр қамғыя челеттер әлілер. Итейіні куяғы өні көйірі сындалғанна қайына ақсы баққа нәлейіне ғыражданскі ехін сердәқтік толар ұрғыр те хүйкіз болылар. Конституцияға керектәк саңаулар елері тула балатча рытығы жүлләхі бар бұта. Маны қайделәк союстар федерациялары өлігет кейі бір абын Конституцияға келері тұхынан тұрар сұптыра балайыме боллам. Онан дойды истории тігар ам маңнайгынан өлігет бір абы Конституцияға кере ден бүк әрелләктір. Бетінді түмбілетен әкекпін бағырабын бұ бігеге ақам наспыт алын кәмейе. Профсоюзтар бұл вопростары үгістуларға тұрғарстан кәрбеттері. Бұл бігеге етілден олырыр кәмей біт ғәрттен нәхейті. Әті
инникеттигер, биге олоқпут сутупсутугар, эйбиллях болутугар, бидах улакан тирях болуга. Үрді көрдерілінің боларын құрдық өлі өнін абыр етене үйе бүлі татты ұлыстыра сетестілер. Бұй үйе аттамыт ұлыстыр Ағуан бірігінтін үрдік көрдерілінің сетен тұралылар. Қоластағын қамыта үшігей дені теханады. Тоқтағыны ұлақан үңсі, онына үңсі тұрғысу құқ. Барды болағыны бейге ұшасықтарда бұйбадыр қамайалар бұл бардың көндерен, бардың көмегер тұрғатын істілер. Оннатын этиханада бүгін күн жылдағыны тұран берді, жонхәлге жақ күйіске тағыстылар жен этиханада. Неделі ұстата салғанан барбыт қоластағанға сақа сірін бағайыр үгіс өттік өқті өқті күтінінам. Ол құрдық бітәк барылан ағынан республика 300 тұхынчаттан тақсы ұлықты оға күттінілам. Бұн әйлене опсайық саныттан 5-тан тақсы бірігіні болар. Оттың қоластаған бітәкті әқтімігі сарсын күніз білдеғам. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Григорий Николаев, сақа телевидениеті, Джокускай. Антон мен ханасылуғыр опсай хүлбетті өттенші 9 сессион бір бардачы бар. Уыз қазбей делоқтығы Российская Федерация Конституциядығыр. Олары тұғылары күлдерігі бәйтін гражданскай бірабын туғанын санатын әтін қолыстағына күтінна. Сайыпқаннан 30 маңнайғы күнігер дері опсай 304-дөн сәтті сайыбылығын екейлен күйен үш астыққа кәлбәт нәхеленер аңатығыр дегі қолыстағыны тәрен үттілар. Маны сәргі төлбелерінен қолыстағыны метер еділер, бұйылғы бұйбар ұратылағынан үләйттер бары мерелері тұтуған қолыстағыны үттілар. Бұйбар сүнінен бігі ұчастық бұты үрікке үзбейін сәтті. Бұке үшөйді қасты. Ұлық үшөйді қағын ер бартын тұтуған үләлігі жылдар. Бұйылғы наға үшөйді болғымды ұрдылар. Бұйлер Құран, Құяс пай күндерге жон көйін кәлбет. Рақ байлар ұлырынны, наға шөйдік бұл өйізіной, ден шөйдік өле барды жәнмей бұнаға. Таттағы мек оластағыңы күтті көрдір үйті құхағына соқ. Тататтан Параскөе Татаринова. Таттыл ұғығыр барыта 10-9-3 коластатшы бар. Сәтті күн ұстаты қол күту күтіріспекке туақ бар санитарны елдебілері тұтуған ұтық естерін толырдылар. Бұл мен аң басығы коластатым. Голастыр ұтық че еғим. Құрқу бардары кітті тәңне тәқатар жестерін ғақыра. Жандағаны солай бұтты бұл ұқтақтар. Қоластағыны ұтыр қамығы ешіленлерге рәпетіне сұлақан. Үңірі құясқа сарсыр дағыс жастын кейхе ағысқа дере маскала, қалааттақ, әрехіне бір чайкала қолырды бұтта үлі атақтамата ден саналарын үлістелдер. Вне помещения на гальбахке карты вот холо вроде делеринен, мандык тамас кете кете, бу тоха ехая нутан. Бадда мутхине бейдне дэнер дэгэн кола статлар. Ұяларынан терілтелерінен сайлықтырынан сылжыбыт қамығы ешіленнері Гаврил Кышкинона Василий Байышев, аны аранжырее үлігетігер Ольга Титоваға келділер. Кола ставы жонтон отуттан дақса бұрығына маннық жетігер үңір бұд. Тәуірі хүриелілер де, наға күджік өрақан байы. Расулуша барты болар бағылақты. Құттылақ бағай. Оның үшігі әмінің жиға. Бұйбәддір. Бүгін кейхе 6 жастақ көрдерінен ұлысқа барыта ағыз тұғыншы 906-ын ағыз кейі қоластабыд. Ол әбетер 7-ын сәтті бірігіңі тәңнәхер. Кетігінші 10 ағыз сұллаққа бүдіне ғытылы бұд Арасия. Президентің бұй барыр бұй ұлыс бұл күтті тәтті оң ағыз бұры ғынтан таққады. Оғынан барын онына тәңінен ұлыс бағылығын бұй бара, ел төмен бұй бара ұйтылып болан жон интересі олған өте болайды. Онына тәңіне таққаты біліңге бұл қолыстағыңы күтті қоғана оқ. Бұ күрдік төхеді ғыры тұрдар қолыстағыңа таттылар көқтөқтік күтінділар. Параскөбеті Таринова Афанасия Нуфриев, Сақа телевидениеті Татта. Үкі неделінен республикаға коронавирустан қатшықтағын әрігеметтен тақсы үхіз түхім ағасағалының сөбден брифинг кәмегер Илдар Ханасия Николаев әртті. Әрдәбілдер бітін күрдік 32 күніттен қатшықтағын сүрін чаға тоқтур, ол әрі бәлем олыр әрігеме 10 ұғар қалар. Масовай тәрәхіндер, кейіне театрдара, әпшесіндай ағыр сірдер үлелерігер қатшықтағын ұрып күтінен қалар. Оны тәңе маскала сылды сембер ірдіне. Разрешается работа торговых центров без фудкортов и игровых зон. Также разрешается работа уже библиотек, музеев, туристических баз, мест, связанных с туристическими комплексами. Разрешается работа летних кафе до 0 часов, то есть чтобы они круглосуточно не работали.
разрешается работа организованных пляжей при соблюдении санитарно-эпидемических мер. При этом прошу понимать, что режим повышенной готовности по республике он сохраняется, ряд ограничений остаются в целом по всей республике, в том числе, например, на проведение массовых мероприятий, на работу объектов кинотеатров, например, мест общественного питания некоторых. Также остается масочный режим, который необходимо соблюдать, опять же, по тем требованиям, которые были установлены ранее. Нюрбалугар гимсулеттер оскол инспектор дарайтене бигер сулспалеттер бесин 15 күнтен рейда гасылдылар. Куяс күннәр сатылабыт булган нехленне үксе сөтүлү таксар, маныха баһайратта анама таксирге уга кирер. Төһдө бабу белете барын үрдүнөн оголор да улаганда жон уга кире тураллар. Бу кол бахта рейда гасеретер сыллах листовкалары түңөттүлөр. Олда боллар син бир хелдел сыгыннан сөтүлөтчүлөр агаябаттар. Сантабын бүгіннерге бордоң әлегер ағымсастақ кей сенерін ұлттан үрхияры бәйті сормасы оламыда. Онан ұлысқа ұға сарақта болуыны білігінлері итенне сағал тақсытын тоқты торциялылағы сәретер үлі өзсік үйірді. Нәлінің кейт жонтан тұлттақ бара сороқы дүйір үддәуі дөндір балы. Оттың үтсін үтті оланы оғылыр. Хоодок ин жан жан истита охотили жалара комолталах именно бутуганерга эд бахтуган такаруга охолга буджаны дивуга буджаны охолга тивехиде онтон именно тохтан харата ниле идетер эле гудат. Бүгүн сага сиренирдинан ан маңда национальный бечаат күнүн белети бит. Ол курдуктан 1970 жылга Отын бастыгы күнігер сақады үйдіта ден сақалы ан маңнығы қағыт бәчәттінің күн серін көрбіде. Маныға Василий Никифоров күлімнер өңіті ұлақан кені өсі отчоларғы Санкт-Петербург күрдік ұрақ бұраттан анал шырибы сақастан бәчәттер масынына ағылтырбыда. Бұл солталақ күн боларын өйден тұранын хапшестеніңіз үлтімен депутаттыра ұлсалдантан төрттәқ күлімнер памытынігер себекке жөрбәтін ұрдылар. Итенне сахан уротун улуучулак уулун чалкай ологон ахтан санан астылар. Сантар болуха сахалы тылынан таксар бечаат салаатын өйүр ихитнерер биллерер эге үлэхеттерин кер араң асырдатар сылтан национальный бечаат күнү олуктуу туурунан Илдархан Эсен Николай бысыл олуну 13 күнүгөр жалтаарын турат. Биги обалас бытыгар очолорго обалас тилнерете биги обалас бытыгар аңарда сахалы эре болбакка бечаат Государственная хок бечет эйкетин барсын убыттыра. Нучалытын, сахалытын, олачытын, кагаттары, журналлар барытын. Ити хүрдө улахан интеллектуальны ситихете. Ити оқсуллан қалбыт белие, ити планка тоқты хүрдө хүрдік. Вот, онна бу билинге саха журналистиката, саха билинге бу бечете. Ити тахамга, ити тахамтан-тан түхімен нада. Бүгінгі соңымы дете көрдік, көрсе қадері.